Күтү кеннен күндү телевизордун нарачынын көрөтчүлөр ол курдук биги эр когун түймөк бетин сагалыбыт бүгүнү алжыппыт усалданылуун баатагайны элегин осколатын директору Готовцев Дмитрий Николаевич. Үтө кеннен. Аттан бүгүн эге осколагыт тогон сагын Белетир, оннатан, эхеги кентуттар кейгейт, батагайтын түріттәк, селистәк мұдуктәк, кентуттар кейгейт Николай Николаевич Тарскай, түрәбді 95 сылын белетейгейт. Джа бұ үбілейдәк даталары қаттәк көрсенер ағайт, оннатан осколағыт, 90-тихилердәк бұйыл джа 90 сылын белетейн әрәрей. Үтек өмінен. Кыргызстандын көрөшүлөр, радионун иштешилер. Бир осколобу быйыл 90 сан доллар, муну те эдилди бүтүн курдук Николай Старске 95 саа. Былырын сүрбө 100 мартта токунтутар сүрбө 100 күнүгө юбилейге 365 күндөн старт билдебит. Этинде би осколаттан күн таккарды. Бу тоган сагар оскола тоган ситигиле болатак бите. Ол сыл турурнут. Тоганна ол сыл агар бар дут толду дегенанада. Сөп. Атан осколаттан кепсет ака бес колобут чараңа стугар бастан сүйбе 9 сылака сайылык бар булай. Сайылык бар. Олонна начальный школа тутулдар. Сө отинне чугос эти кептенитен барагайтан били токтотан барыкалан үйөннөлөр эде. Там комстагыттан эң болду да? Эти эрбентен келелдер эде. Очлого батагай калжайлар кинден ол доктор эде. Там би осколобут билин үйөрүнө турар осколобут бен сетте лаха кибиде. Без Аллах эргес кола да. Эргес кола. Оно Романов Петр Гермогеновичтен айылгаттан таланнах парарап ки тупта дека. Оны те бен без лаха балтыраты гынча беребинене атыннан огуунан состоран киллерин астаннар качестволактык тупутра. Олин тура булай билей. Билингенде жери осколобуз истенелери оло үчүгө атак эти үрдө колодата туй акалата кыргатыптан улар идеал. Этен эркетте яханада. Эркетте. Мен осбо бата осколотага 15 сылаха анан келбити. Мен бәм төрөт батагайбын. Батагайга ум дидисаттан сагалла первый шестилеккаттан даже. Ачыл шестилекке ден барды. Онтон алган у канда да бар бака 11 сылып үйөрүнөн бүтөрбүтү. Онан мен эме кен тутту. Бес колобут 2-нче 15 сылтан агры тугуну бута. Статуун улан үлөлүй лоробуз. Антан беге орду те огуру таханнан бишеме ыгытынан үлөлүй бит. Биз тешлерди көрөшлөр бидер дек канада, мында бетте ден улакан каасты бар ди. Бар. Бурдугдан жарыктанар. О, кийинкиден бетте эптан күшкөлөнөрөндөр бу кайскага. Оннотон бу бурдугун бартын манна корокка туптар. Ол ата ол кайсы осколока мен херде. Осколону кытта бебеге үлөлө хабит. Үлөлө хабит беддингени кытта үлөлө хабит. Онотон
Урдуркутта сиринден жарыктанан була, не бит? Ал урдуркутта. Музей гитигер ген үшүбай манны. А, бехан күтөрүлөрү ин балдарды. Бурдук терилдере осыны эшири биле оңорохунга булыргы булин канда да атасыгы хоак биле музей бар. Шуба музей. Туор Миллингсе. Миллингсе. Скорутар. Сиелка. Сиелка. Бартавара. Булыр гитерилер бартавара. Булыр гитерилер. Тейне бай. Онатан Николай Николаевич Тарской гэме музей дахыт. Николай Николаевич Тарской гэме. Тыгынчы таус 196-та хылтан бар бұл бұта. Оны кисенден екен темна Румянцева ден. Илян, Сағлан, Идяйджар. Дөбай. Атан тугалык албетте, это кылып баппат болду жер бир. Тоха. Колор оно тибике тукөрөн интернеттен көрөн хөө. Этинне тусту, тух спорт, улус, бебет нелендебет, тунан историята барта бар. Этинне Кастарская курактыйлары тан кассеталар барса бар дихе. Оно тоно школага дигер, бу агрыны таһанан бүгө оннутун отумдан. О школа бу те республикага эми бир бүгө оннутунан жарыктанар школанын билдебит. Аны Николай Адамовичте мин үчүн утулган болар. Кини идеяжар. Идеяжар саглабыта онан жарык дертемте ратта ситиги элбер эти агра куратити куру кыябыт тонна бу игри предков куратитигер эми кеккес ситигилер кыйлар болгадгадери баллар эти нэсыгаран этапына бу аспыт неделя ига би токтус класс кыга игри предков бастыгы местнесине ылла ол төдүс местнесине ылла республикага де республикага осколага тегер холбура ортохас бул үч саллар кадрынан кийин кайсы жылы кайдагы кадрынан кайсы жылы барта бар сүз бурган дехана Атан аны келилер албахтар, ата ыл болалар, тен эдер учталар баалар. Орта аспыт 36 35 икедна. Учталарга осага ал болуптур эле. Общежитияга баалар, атан аны ылларынан эме этинде проблемалар болот общежитияга. Эргеран халы ме. Ата деки бу эбиган ютугар олата бу физкультура чутала жарык тырду тренерин барды кадам. А теди Николай Адамович бете урут куттан физкультура учутала булай. Ол жарыктанан манан, жарыктан манан билин онтон токтон тренерге көкөстү. Улустагы Оспорт нешкотин тренери. Именно сахалы мынын говорю. Кини учуталдын хагаттан бу өбүгө ойнутун келдер бидеги. Өбүгө ойнутун кини тоон 2-ге ду. Тоон төкүлү келдер биде. Сызбап болуп болсо. Онтон атанос кололлар ийле хаваналлар. Аха, онтон хайдан батта. Онтон биз сахалар болуп атты. Анын бебет түрөт аңнулар бат, камнандылар бат, бебите бат барсын бар. Тоне эсе сыгаран атта буна кабылык камыс катан остолган ютур би киштек бит. Кендики бир эме ситихилер албектер, мастадар эме баалар, албектин бун бугга эме би үрнәчи бит. Димитриева Велина республикага абсолютный чемпионка болду. Мастер номатын толордо Улухан жаңгы. Камыскага да. Кабылык Камыска. Эй. Барта бийге. Оны да бир эскулатын битер бит кыз. Россияга деген
ытыга, бұджынан ытыга. Амана артыва Ольга ден, чифкиске верендер. Кені уан төз сылағы бізді біті батас көрді. Уанна бұйыл Россияға баран екес месті болды. Ытыга. Беха, ыты бар, алло. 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 Итюкехана. Итюкеха. Батагай осколатын директорыга кара вопрос. Эта агроскола ден болбута бекетти. Этинде тевлегаты оғылыр өлеттенін өтінде өп келлерін ағатту. Хайттағай, ванна осколы ватыра хаза ой үрінді. Сәп. Вопрос көдейін мақтал. Бе агроға оғылыр бұл. Эти... Огурцы, помидор, морковь, были это угорали, а укуталлар, олоддоллар, улягасы грабут. Все, были рал, караб ворк кутабупут, то сидели мы, бесюс кулу. Оно никогда мне отлыга тапут, хорошо, то хорошо. Тана олар, білейін, оны өліға сығыры қынады, білейін, тәйеті күрдік болды. Оның бігі оғыны өліға сығыры бұд. Оның тұн қас оғы өйеріне рейден итті? Бігі, білейін, тұн оғы бұд ағаята, бігінтен тақа оны. Оның тұқын ұры агрохайс қалақ болуына, Бо ты хайс твоя академия ты гар техникум гей тёки ирелери. А там я го скага искате кирелер, кирелер битерелер. Да кирелер. Хлоеле бинер багок кирелер. А то кирелер. Сэп. Вон на тан эхил бир хайс кад бо олонкону. Эми үйретегид олонконнан жарыктанагид. Оны то олон қоғыттан оғылыр күд бөме республикаға нар бесте әләлдерді. Әме бір үйіз ұлақан қайысқа бұд қылғақ. Оны ме оғылыр сеті үйлері әлбәқ ұрып көтті. Мүтінде Вера Инекентева, Троева де өтеуләғі үшті үлелдер. Білейін Бұчатақ сынеланға олырыр. Сөп, Дүрбіне қалайш, бей білейін көлгіз реклама бар бұд. Бүндіс тәшілер, көрәтшілер, ғоторы көменден әме кепсеті бейден салғақ бұд. Күндігі рашылы істәшілер көпсетті бейдің халғы бұд, бейхәм Дмитрий Готовсов, Дмитрий Николаевич Готовсов, ұз алдан ұлығын батығай нәлеген осколатын директор кәлін олырыр, кенілер бұйыл өттен тоғуан сылларын білетелілер, оның бейге қылығаққа кәлбіп бұд, қылығақ тен оғыны олонқоға ұғыяр жарықтыр күрзуқ кек қабылады бұд, күрзуқ үл Урутур куттан үлелер, хүйтбеттен енді қағыл болу болу болу? Тақсан, сүйбебес саған ол бұды. Бұлырын үйбілей дәуіттір болады, дей? Оныттан, маннаттан оғылыр тұқ ұланқоғыны толырғы өйернелер дұ, әбетер өйеретен көрелер дұ, қаддақ бұйылақтық? Дәді, ұланқоғыны бейінгі батығығы Тоқтан ағылан өтелілер, десаттан. Десаттан оғылыр олымқону әте, оны сығынаға бұстып айды бүйінілілер. Бейінгі бәлем оғылы келеді дейқынады. Оқынтан төчіген, әбі, бейі оғылыр бұл республикаға сетейілер әлбәқ қиялылар конкурстығы. Білген, еді түгі қылығығы верен кентемні өйеріне шетті, Ким Лазарева Матрёна Николаевна Вертедер. И преемственность дека. Се, онно тон өсе туу планнар барлары бу осколагатын. Гар. Атам би осколагаты булан албех дека. Атам би самай багарар бу осаңа осколага багарбыт. Аби тарскай бу быйыл 95 са
Антон Сюрбе, Тетцилга, Сюсагар, Санаскола, Касюбикия. А сотан и тетюр туамит, Уляхам Наситиллар, туамит Хамсахан Барда. Это был Улуска, Уочарак, который туравил, Кеминам Тугудам Барбаран. Тот и да, был программа Барбат, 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 Барбат. Вот он на зал инги бить вот так было. А бляха, и когда инча вонюс лаха арашне залки бить, эти не вонюске зал, вон сеттера детсад, балыга эримона, тен уле. Авто школа тен директор Дмитрий Николаев юбилей кинен гаддалек кумара вот. Махтам. Швейцария нестик. Вон на дюнга тиер гана барара боллар юбилей ген юбилей. Блока бирде боллар. Се я во исторический дайду батагай. Болот болот гаттан инде агалар тюрбеле нолоран. Вон на кюстяхтар бухидер вискавишендере. Беге сөйді білебет. Көнде көнде ақтар солдар тақыбыттыра. Аңында сені таршы қайдара дағана әлбеға әтер. Оны үйгіе әте бар баққымын. Мен бұл осқола қайыс қатын сөбілігімен түрекке бұйытмен. Тоға жетергет. Беге соғам десаққа старшы группа әйден 2-3 солдаққа Олон қаген көрей біті. Онна абағы күйін оруылын томыран бастарының күран бірі ғылан тұрар. Онтыға білен студеннан әтке үйеріне әйдер. Онан бұл батағайдар ағаддас бұл үлінен әрі бұл бақы оғой етіпігер наға сөйді үлінділер. Онан бұл простықы тиебен. Не десаққытығар білген түрі түрі оғай әйдері. Онда эти хайыскалыгын шведдик кетсирин болдар. Онда Николай Адамаға білебен. Кенде оған кеннадияға әме өлі әйтті бұта. Мен олаттар бұн әме әкейбек ке. Аңардас кенде эти тұғынан саға 10 үтінен әрі бол баққа оға әт сейін өттін әтсайдарғар шведдик әткейер. Онда үткес болған тұққа Тунах ини сажилдер. Он был яхварда. А то онда у школы тунан выпускник тун тунан капчета был. Он тунан был бака. То чего жанр был батарейта таковутер. Он был да дехнада жану. И не я не был мен. Че? Ага. Дера? Басты бастер. Десятка тюхель бахо бары. Десят. Бин мисла. Бейін чоға сылжар. Толыру. Толыру. Кәтігінде жақсы десаққа үйретілдер бітеді де, олың қоғы. Олар, кім кір олар, олың қоғы. Десақтан олың қоғы берілдері олық үші, оғы саңарара сайдар, оның күбісті бар, сыныға таққа үйрияқ болар. Бәтін әтінде дейін, олық үйренергер индикетін тоғылақ. Оны ақылы білер бұлай, ақылы біле, олы орасты қаңыра өрінелер бұлай. Ақылы дұрғану, оныттан үте жонлар күтін ақталағын дейділер, ол күрдің Николай Николаевич Тараскеттен ағаланаттан. Историяны қағыр болаққа көк кеттерейіне
Билдибеки. Онно эви ити этти манчары батагай кыгын келен күрөтөнүн буда. Сатагай алаатта. Ону кытта эсе булгыны этеге челикте удаган бере мәхенен батагайга эме төрөбүдө. Кини эме күчтө удаган Удагандан билдир. Тубандасы дүпсүнгө көтүрө мәхен ден барды. Көтүрө мәхен эме батагай эрбеген өтүн төрөбүз. Сор бурдук ден. Валлах историяны атака ник булар гыты. Ону таанан күчтөк умутанай ден. Мен кан аймак кейин бар. Эме күчтөк анан билдибит. Антон аныгылар бу бетерен өтүн атака Бибиня легкая, Сибетчал, Балкта, Игнабет, Ревесин, Готов, Септен, Олорбута, Камойохин, Икадин, Чавана, Телга, Сурбута, Кини, Бета, Кюште, Бытна, Билерте, Бета, Манчары, Чемпионе, Спорт, Мастера, Атаван, Ньютвер, Спорт, Батарайдер, Спорка. Балыктан сагылан бары спортка жугасыпыт. Мына атан спортсмена бит албактан яга. Эти Иван Белелюске эме барагатан төрттөк. Эти Екатерина Белелюске бу хадрута ата Малагор яган жакталарга маннайга мастер Гоголева Евгения эме бии выпускница сабыт. Сөп бияка истешлер бүгүт тегалар. Алло. Алло, дарабаларун. Дараба. Бу мэхан галастан Мария Петрова ден учусалар идем. Кеме бу батагай директоригер биги багасын абыт нет яқпытын бағарабыт. Бу манны көрін олардақа, бу эдеркен ол, сүрде ғарақан условияға қоту дойдуға. Бәтін баға санатынан тиен директор деларыстан наға көрімі түрді бүт. Онна кенеға бігеге бағыр әті бүт. Өсі бағаны маңны үшөй бағайдық, дойдығар үләлі қамса, оғалар тұстарығар, кенелер индекелерін тұхығар үләлі әдеміз. Онна әті қолы бұр тұғ қыр атылтан еген наға атын бұлген хелген әрейділер деді. Болуттан деген дәлбе иңнәннәр. Оның ити сыйға деханы бұн қолығыр бұ. Итінне ити құрды қырақ дойдуға, құты дойдуға мәне кеге барын үлелі әбәт. Ұс алдан ба атағая. Ұс алдан ба атағая. Ұс алдан ба атағая. Ұсы болғын, сият болғын. Ол қырын барын маңды кәдер, ол үші бәті бұдың кез. Осколаны тұтанылар ұрыстан бе наға өрді біт. Оныттан бұ бәті дағаны спортсмен, ең әбіт, оны историяны ең наға шүрді білер әбіт. Оныттан қайғы көрді біт, оны кетті біт. Тағым. Историяны білер кет, қаспидді ет білер болы ағай, бәтті. Қолығыр музей онына ұлыған ұрылы ұлар болығыта. Бәм тұғым, қаспиддігі историяты білетті. Бәтін төрдің, оча ендігілдәк бола. Еті, историяттан әтекім барым, бір таланнақ, сақайырын деқа, сақайырын спорды төртті әбі таланнақ, тәрияетші, халаяетші, Никан Николаевич Тарскай, тауын берса, кені батығайыз осқолы түгір өремінде, үлілі әбіде, оны бен төс ұлаққа Сталин атынан университеті бітер-бітер, Москваға. Ол бітерін кәлемінен маңына беліңіне министр спорта ең болар бұл айы. Оны күлілен, бұл тұсту еген көрін бары біт, олимпийске көрінде. Ол оны келдерер. Бейі қапса бітер, майғынныр, бейі маңынан тақсық біттен. Ол күлдік кені бейін алтта ғылдаққа тұға тәр. Сақа сөрін спортсмендері, хатару, Россия
Советский Союз, мир, он на олимпийских чемпионах был, это не турар. Бен Алталтаглаха, Тустуга. Он только это сеттон киге толбуда. Ол кимде тагы бедак болот. Аны ол эптигер 36-ду касты тустачы бар, онно кини этер. Олок сага саңалап бүтөнгө. Прием дени ага бир бүтөнгө. Онтон кини таланда халачта билген уолаттары матан үйрөттүрө үдөр. Согуру Василий Юрменцев, Дмитрий Коркин, Дмитрий Коркин күскө өйдө. Ол өйдөн олимпиадага тийип кетти. Сөп бие-биеттон рекламага барып тиеми кеммитиен келле. Оно муллаттан кепсе тибиден халгык бут, уна Николай Николаевич тарскы туна эме кепсе тиек бет. Бигини кетте бигге болун. Тейбен. Кепсе тибиден салгы бут, бияха усалдан улухун баатагай, осколотен директоре Дмитрий Николаевич готовсов кален олурор. Ага. Он оттон эти Николай Николаевич тарскай тухнан кепсе телор бупут. Оттон кино хурдях дегиттер кебитте эме. Ол тустуңдан ара бол бакка арас көрүңүнөн бардынан жарытамы дейт. Ага, Николай Николаевич тарскай бээте. Э, бияга стажлар бүк кетеңер. Алло. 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 Алло, алло. Алло. Истебит. Алло, истегаттар. Истебит. Бу Батагай школатын тутутугар. Маска диспит бихи инелякпит. Павлова Варвара Тихановнаде. Сэп. Кини... Тайынче тоғасыз отыкке хылақтырек. Радиан кытчытан баран, хаңаран эсера? Кини болла, кини сүрбе, сүрбе эткені кітары соғытоқ. Маскер деген ете ос. Малтыра сүйістігінші махекер дәнлер түрілі өскелерінер. Белемнәнлер тұрақтырынан ос. Оскола махан тиен киллереннер белемнәбит күз яктартан кини хоготок була. Сөп. Оны тиеге иебит бирин састак жаз ки. Бадди. Махан белемнәбитин сәлин өлбитин кенниттен икки туыстата белемнәбитте. Инне ген кетсир бияха. Оны бәйте тетіретті. Бәйіңі істебекке ханаран іс. Бәйіңі істебекке ханаран іс. Ол тетіретті етті. Мас келлер біте әйін барты сұрылдай жа. Ол туғынан бірігін кім дағыны білбәді. Мен главаны, батығай главатын оны ке. Эти директор Дмитрий Николаевич ете готовсы кітарым екіпсті әдіпті. Оны валлағаны кені туғынан кім дағыны ол батығай ке білбәттірігін жәнлер. Бұл білген нәйлек, нәйлекке қолырыте олақан қылаты келдер біткен түгімет бұл юбилейінен сүрәстен тұқтулары болар деген айлық бұд. Сөп, айын дәді түбіт. Сөп. Әбіті бі, ете түгі кәсәпіп біз, біле біз, бұл кендіге тағары бұд, басқолы тұғына, онына әте ақты қарсықтың ұлбұтын ақтығытын береті ақтар. Етінне бәті әті история, бәбітін дарсы өлер еппіні. Мен де тарсықы кәсе әкім барым, кені әргетші қайдығылақ кейі, бәті сүйдіге, боксыға, тұстуға, гимнастикаға әпері әзірдеттіқ, бәті кафедра гимнастика бүтә білді. Тұстуға Москва тұғы екілі үлдәс чемпионда. Ирмалайс кірәбін тұғы бұ тарсқай тұғынан кәп сүйгі тір болла қатынаттын. Тарсқай бұл бейді дөділақ бұд. Дейді дөділақ тұра, онына. Уысылақ бұд. Кенет аңтынан осқолылақ бұд. Онына бұл ұлысқа кене аңтынан бұрағынға спортивный зал бар. Онына әбәнеттіға туймада стадион атыған
никакая старшка это игнорируете. Он на кинин стадионе нигер бьюговар. Он агускунигер того без сахарнда бедетерпет курака. Батайка он на курака. Итак, на обмене тех мало были тарская будет вермит бедербит серигер был баран он пока кутан халеби сюжетская конференция. Он скласо возотун кутанран электрик это кёсен проект один кёсен преподаватели тохтур это кёсен кёсетен карска тюхен индикатин улели якадиен кёсетен силовой мистера келехуд келедди. Он на тренинге без герой Советский Союз герой он будет ад ингет ингет бит бегать, мне кем тут только лягет. А бегает Дмитрий Дмитриевич Петров, я историческая наука кандидат вар, кине батарейка уремте влевте, кине бегает чисто бегает истинатнан сахалары архивы хаян без кине героемте. Это не Миронов, Стрекаловский, Россия герой Бобута, он Степанов, он был и вот у Дукаева, который Мануэль Левит, Кандаков, Николай Алексеевич, мы героем то. Он Лухан, Лухан, Тюляки. Он не говорит. Яха, из Тешлака ты Аллар, алло. Алло, здорово, здорово. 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 Бу салдан дюсинуттен Афнасия Бигори Горовы сценариевы. Алло. Алло, Стивен. Ага, иди к нему, в Брон, Тенерев. А эти, верим, что школам то он сам, то он еврей не надо дивить. Он эти директор, где Дмитрий Николаевич, у школы то он нам тогда потовал, на что и было те, эти герои дербутун то бегали почти. Он эти великин был бы у школы вот верим, что ты крат, да то он кини школа вот сети хит тех этим барбут, он обалдел. А то басыкать умерка. Бестеги түхімәққа бейге кәпсәбі біт, агрос қола болан білігін үрелі олар ор, оннаттан манна олон қону шөйдігі өретелілер, онна үгіне ойнетін ұландықтан. Агры боламыз ұлысқа бұл үкітінші онағысқа Ямакаға бастапыр, ол ұлдарғы 100 болатшы біт, 200 болатшы біт, бұл бо күн бастапыр. Онна бир сети бит аспысылга учталлар спартакиадларга үч мәсене булып. Улас дийла, улуска. Ага. Сеп. Астелек күтүтенда. 12. Ага. 12 оскола. Онда бу өрбүлөргө юбилей дарылар болот. Олтугунан аа жонунда. Бу өрбүлөргө сүйбө үч Унтор сүбөйс күнгер
библиябі болар, онна батайга үйерімбет, бүтербет, үлілебет, бұпысниктері, үлігеттері барғытын, ұңырабын. Онна, әдет епін барабын, нене лотерея ойнынлар. Лотереяда атылағын, үйерімбет, үлігеттер, бұпысниктер, үсмәғақ, супер біріз ұбаға. Онна өсі біріздер дәдіқтер. Саналақ біріздер бағылар. Тұн лотереядан ұраты туғысы бары бұланынданы? Алтаттан көлемелер көшігілер еген болар. Олың дінде торжественный. Онны ағаз, уроктар, осқола қағыта де бар болуғам. Қағыта да? Қағыта. Интернетке болуғы. Бұл осқола бұл бұл әппен күндіг әріпке бұларғы тұту. Онны кәлін урокку Доктором келен көрен барықтыр. Қағы селілер оның. Осколы қағыда мінігес ба болай шай? Мінігес. Қаддары. Осколы тұн... Дер қағы, осколы. 2016 ғылаға әрім оңы бар бұда. Оны ем білейін, бүйек ғылынлары ұрып тұмны болағына білейін шүбекке қырадыз. Оның біз аңбай, өрінерге, өлелерге ұслубеуі бар. Оны өші ендікі бұланнардан Өсі, өйрек бітігер, осы оғыну олыққы білімінен әңе, өйрекі кирәйін дейін бір, оғы өйрегін бүдіреттіқ, оны үші үліхет болыттақ дейін. Бір салылақ бас. Самы сылбыз оның. Орнатын өтчет олық сүйерін сетейін. Өтчет, өтчет олық сүйерін ады, өтчет. Кәскілдәғ болар болар де. Онына бұйыл бияға олыңқы ғығы болар. Намын атына. Ұлысынай. Ұлысынай болар. Оның бұйыл бияға тірәйін әлбәқ де қана. Юбилейді тірәйін, нәттен ұратысы олыңқы ғығы. Оның бәсейін, шүйбәтін деке осколы тұғын әті кенеге презентация болар. Кенеге тағысы. Түйіл қалың кенеге болды. Ата білейін, электронная почти бүтті. Отан қалың, олыған үшіе качысымды кенеге болам. Сөп, күнде істәшілер, көрігатшілер ауқырдың бияқа. Бүгін ұсалдан ұлығын, Батағайын әхілеген Осколытың директоры Димитрий Николаевич Готовсов кәлін әлжетті ата. Сәтеге қытыс күтігер мақтана бұд. Оны яқа аныскі көршіға дері дейбет. Радиоға халғы әрқоғын түйімәқ үлетін үгітар.